Comprenons pourquoi Ousmane Gawal à la tête du parti. Nous voulons des jeunes pour le parti. Femmes et hommes, des jeunes. Premier point. Deuxième point, nous voulons réformer le parti. La réforme de la ligne politique. Comment ? Que le parti reste parti d'opposition, il n'y a pas de problème. Mais qu'on ne s'oppose pas à tout. On s'oppose à ceux qui sont au pouvoir. On s'oppose à ceux qui vont arriver au pouvoir. On ne compose avec personne. Le dialogue, on n'assiste pas. Les élections législatives, on n'y va pas. Mais on va au présidentiel. Comment tu vas diriger un pays quand tu n'as pas de députés ? On a tout fait pour qu'on aille aux législatives. Il a refusé. Il n'a consulté personne pour dire : « Je vais au présidentiel. » On s'est tous levés, on a dit : « Il n'en est pas question. » Il est parti. Pour quel but ? On ne sait pas. Accompagner monsieur Alpha Condé. Parce qu'il l'a légitimé. L'UFDG, en allant et en trahissant les autres opposants, parce qu'il faut le dire, tous, monsieur Sidiya, Kouyaté, tous étaient contre. Vous comprenez ? Mais ils étaient d'accord, il s'est levé sans consulter personne, il est parti. Ça a légitimé le pouvoir de monsieur Alpha Condé. Ensuite, les militaires sont venus. Tout le monde a vu, il a dansé, il nous a tous appelés à les soutenir, il a dit qu'il sera l'ambassadeur. On ne sait pas, sans nous consulter, il prend le CNRD comme parti d'opposition. C'est un mouvement, le CNRD. Il nous aurait consulté, la direction nationale, on aurait dit non. Ces gens-là peuvent nous donner le pouvoir. Il faut qu'on compose. C'est aussi simple. Moi, je dis, ce sera le CNRD qui va donner le pouvoir. Voilà. On nanii nde yewtere ɗoo ka, mi firanay nde Pulaar. Piiji nayi haa joyi woni argumentji Serelak on fii trompugol ko'e yimɓe ɓen, fii sowonsingol responsable ɓe ɓen, lo'ima ɓernde militant ɓe ɓen, fii yo ɓe waawu heɓude ko ɓe faalaa kon. Ko honɗun woni ko ɓe faalaa? Heɗitee live on, on yi'ay. Aranun ɗun, hiɓe yiltitaade histoire feƴƴuɗo mo tawata fow no anndi mo. Wondema UFDG waɗi électionji nayi, gaɲike ɗi. Premier, deuxième tour 2010, 2015 et 2020. Électionji nayi présidentielle. Ɗiɗo on fop hino sunini on, no monini on, ko tawata ɗiɗo fop on yi'i victoire on haa gasa yimɓe waree. Ɗun ɗoo hiɓe anndi ko mone, ko bullal, ko ɓuɓɓuru ndu tawata, ko worɗundu, ko habbaa woo, ko puccitugol ndu. Si ɓe puccitii ndu ɗoo, kala nanndo ndun ɗoo no puccite, maa marɗo sifa ndun ɗoo ara inna puccitanee lan ndu ɗoo kaɲun kadi. Parce que no worɗiri yimɓe buy. Go'o. Ɗimmel muuɗun, hiɓe gollitirde ko tawata kon Alhaji Sellu e désigne yalti leydi ndin. Gibi ɓe yalti leydi ndin, ɓe ɓurtay tun woni woɗɗitaade leydi ndin. Ɓe adori ko wi'ugol ko umra ɓe yehi. On umra wontoyi hajju, ngun hajju wonti duuɓi 2. Ko 3 on wonɗen naatude ɗoo jooni. Jooni yawgol maɓɓe ngol ɗun non, ça va. Ka ɓe woni e wiide wondema ɓe waawi yaltineede ka suudu maɓɓe ɗoo, il n'a plus la légitimité, yimɓe respectaaɓe hannde kadi ɓe alaa pouvoir. O gollitira non wi'ugol ngol kanko, mi wowlino nde ɲande. Alhaji Sellu wondema gollaali Fuuta. Mi sifanto on woni ko ɓe woni e wiide ko naa min, jentee lan moƴƴa. Naa min lecture an on. Naa min ko mi yi'i kon. Naa min ko mi anndi kon. Mi yiɗo e vidéoji no yaltintine ka ɓe wonno expliquude kaɲun Alhaji Sellu. Ko honɗun waɗi si ɓe investisike fii par exemple, yo ponji ittire sengo Haute Guinée, yo ittine Basse Guinée, yo ittire sengo Guinée Forestière. Ɓe wattanaayi la e fii laawol ngol Kiidugu, par exemple, maa laawol ngol yahugol sengo Labeeri ndin ton. Ɓe wattanaayi la e muuɗun. Mi yi'i on vidéo ka ɓe woni, ka yimɓe irti on ɗon, hino waɗude fii yo yimɓe ɓen jentito. Ce qui n'est pas mal. Kono Serelak on e CNRD on ko woni e gollitirde, ɓiɗɗo mon o woni duuɓi 11 ka laamu. O nafaali région makko on. O nafaali hay gooto. O fuɗɗorike cadre simple, o yehi haa o woni premier ministre. O waawaali changude goɗɗun ka gouvernement. O yehi ka opposition. En passant non, mi waɗa ɗoo kadi pause on. O yi'ay ɓe yaltinoya ka discoursji maɓɓe, ka yewtere maɓɓe ɗe balɗe wonɗe arde ɗoo. Wondema Alhaji Sellu, ka wonnoo Faranaka, ka ɓeynguure Seeku Tuure nden ɓe wonnoo. Ko ɓeynguure Seeku Tuure nden wernunoo ɓe. Ɓe yaltintinoya audio mo Alhaji Sellu explique wondema baaben maɓɓe, ɓeynguure maɓɓe nden, hari ko membre PDG RDA. Ɗun ɗon ko kamɓe taw fewndo ka ɓe wonnoo paykun. Naa kamɓe on taw dey laamu Konte ngun ɗoo, ko laamu Seeku ngon taw wonɗen e yewtide. Ɓe immoroo ɗon. Ɗun ɗoo ko audioji ɓe jogii, ɗi ɓe sirkininoyta nden ngo Fuuta ton. Hollugol ngol Alhaji Sellu, ka wonnoo janngude Faranaka, ka ɓeynguure Seeku Tuure nde wonnoo. E ke mi nani wo parrain mariage maɓɓe on kamɓe Alhaji Sellu, ko Ismaël Touré wonnoo parrain mariage on, c'est-à-dire c'est comme si Alhaji Sellu ari ko petit un ɓeynguure Seeku Tuure nde. Ɓe yaltino e ɗiɗo fow, mi expliquana on ɗi ɗo yo hewtude ɗon. Si ɓe waɗi ɗum non, ɓe holli wondema Alhaji Sellu a toujours été du mauvais côté. Jentite ko moni e wolde kon. Ko rhétorique on, no wonɗo yirde hannde ɗo, ɓe yaltini ɗin ɗi tawata mi wowluno hanki min ni, fii on sakko ɓe désigner deux, trois, quatre. Ɓee ɗo remplaçant au cas où, si onon o wata artude, au moins on fermanii ɓe dambugal ngal, no waawi wonde ko ɗum waɗoton, no waawi wonde naa ɗum waɗoton. Uddanee ɓe tun dambugal ngal, hannde kadi hara ɓe ardirantaa on ɗon. Ɗo kadi miɗo préparde mentalité mon on, nanon anndon discours mo ɓe mari on. Ko ɓe addoyta ɗo, ɓe serva jamaa on, fii ɗanningol fii Alhaji Sellu on, waɗa ɓe hannde kadi kawo, hannde kadi fii maɓɓe hara wowltaake hara, si on wattanaay la on alaa gomɗinal njanal, on alaa hakkil moƴƴa, on suɓoto ɗi dawaaɗi ɗo, mi wowlira non. CNRD on. On suɓoto CNRD on e hoore Alhaji Sellu, e hoore on mo tawno ɗon hanki, hiɗon towni fii mun, hiɗon soobiri, yeggito waraaɓe few. Entre autres, mi yeetike on. Ɓe inna ɓeynguure Alhaji Sellu, ɓe yaltina on audio, entrevue mo Alhaji Sellu waɗi, ka ɓe wonnoo Senegal. Ka ɓe wonnoo expliquude haa honto mawɓe maɓɓe ɓen, hari no danki rewoowo, hino danki tampuɗo. Mais hari on tuma ka bureau, ko honno ɓe innata ɗum, ko bureau politique national, PDG RDA, baabe maɓɓe hari wonno. Kamɓe kadi ɓe yehi ka ɓe janngaynoo Farana, ɓe yehi ɓe wernoya woo ka ɓeynguure kañum Seeku Tuure. Ɓe iwi ɗon, ɓe ari ɓe naati kadi ka gouvernement makko kanko Konte. Ɓe fuɗɗi de cadre simple, haa gouverneur, haa ministre, haa premier ministre. Ɓe yaltino en wondema ko Alhaji Sellu en fof waɗunoo kuday. Ko Alhaji Sellu en fof soutenunoo laamu Konte ngun, PIP, ko waɗi kon fof ɗi duuɓi ɗi waɗi ɗo 20 e goɗɗum. Alhaji Sellu en ɗin 20 e goɗɗum, duuɓi 11 hari ɓe wallitanoo ɗo non hari kuday. E que par conséquent, goɗɗo wata arde hannde ɗo critique mo kanko Zagalo, ko tawi kon hannde ɗo emo wallitaade o junte CNRD ɗo. Ɗum ɗo, préparane o discours wonɗo e arde ɗo, ɗo yo aroyde. Mi itta pause on non, mi continue argumentji ɗi o wowli ɗin kanko ka nder audio makko ɗo. Ɗi ɓe woni hannde sowonsinirde yimɓe ɓen. Ɗi ɓe woni e tanƴinoraade ɗin ɓe heɓay doole. Ɗi ɓe woni e tanƴinoraade ɗin ko ɗiɗo ɓe yaltinoyta tawa goɗɗo wata contestude. Cadre ɓe ɓen fii yo parti on daɗu, fii yo positionji maɓɓe ɗin daɗu. Ɓe wakkili yo sacrifiugol Alhaji Sellu. Ɓe heddoda e parti on wo fii yo parti on sauve. Jentite moƴƴa ko mi woni e wowlde kon. Faamon ko mi woni e wowlde ɗo kon, ko fii wota waɗu mi woni e wowlirde. Naa fii ɓay waɗi, ko fii wota waɗu mi woni e anndinde. E nder o audio ɗo, o wowli ko tawi Alhaji Sellu alaa artude kon. O wowli kadi fii sukaaɓe ɓen, wi'ugol ngol ɗi postiji ɗo ko sukaaɓe haanaa jonneede. Jooni non, aren non ka Paris on ɗo, ka France on ɗo. Ko sukaaɓe tun hannde woni e immaade waɗa fronde fii yahugol tawtoya mo kanko Zagalo. Sukaaɓe tawɓe pour la plupart ɓurɓe e maɓɓe ɓen fuɗɗinoke galdude e UFDG gibi ka Bawuri on. Donc ko ɗum woni gibi tellen 2013. Hawre waɗiino hakkunde maɓɓe. 2012 pour les certains d'entre eux. Ɓee ɗoo non hannde tawɓe ko gibi 2010, 2012, 2013, ko fanɗi kon duuɓi 10. Nde hawre no hakkunde maɓɓe UFDG. Ɓe heɓii occasion en or mo ɓe faalanoo. Bawuri mo woɓɓe e maɓɓe wonnoo cippirande hannde ɗoo ko premier des ministres. Zagalo tawɗo on woɓɓe e maɓɓe ko kanko naadi ɓe ka parti. Jonni ɓe poste de responsabilité, jonni ɓe confi ɓe wi'i an mi halfiniima ɗum ɗoo, jonna ɓe ɗum ɗoo, si wujjoyi senndoda e maɓɓe. Ɓee ɗoo hannde haaju makko yanii e maɓɓe. Himo reeni frustration mo ɓe mari on. Himo anndi faale mo ɓe mari on. Mi anndintina en ɗoo non. Projet Simandou on woni ngal ndoliwal ngal ɓe woni e maɓɓinirde yimɓe buy, ɓe nanga ɓe, ɓe wippita. An hiɗa jooɗii leyɗe Porto. Mi faala non yo on jentito ɗoo audio. Audio on, on nanay mo sikko mo kirɗi, o kirɗa. Kono mi faala yo on heɗoro mo hakkil. Nanon ɗoo ka goɗɗo woni e wowlude. Jentitee ɗoo, ko naane ni mi addanaa mo. Min de, hannde mi jalinane, wallahi billahi. Grand John no jogii téléphone. Himo détestude ɓe, jaka himo darii ko sera ko sandwich je ren woni gabanaade. Himo wiya awa jaɓane en sandwich je Cerelac ɗe. No jindira ni Paris ɗo no weela, alaa ñaamude, alaa artude Gine. Jooni non no noddeede, yo yahu ñaamoya, anndi kamɓe eɗen nderi ɓe anndaa ñaameteeɗo ton, ɓe sikka ko haala tun. Jooni no ɓe tawi yaltuɗo won no jogii 110 ɗiɗi tati, ɓe wi'i, "Hey, hey, jaɓana e 110." E hannde ɓe jali hakkunde ɓe Allah, billahi wallahi. Ko ɗum woni faamindirgol. Anndi ko on mo Sékou Touré maɗɗini ɓe, nous préférons la liberté de la pauvreté. Quelqu'un qui est pauvre, riche, tu peux être libre. Jamais de la vie. Hakkunde Allah ɗo, ɓe hersini hoore maɓɓe, billahi wallahi. Ousmane Gawa ko gorko nani, billahi. Voilà. O nani nde yewtere ɗo ka? Sa nani ndi a kirɗete. A sikkay ko sama kala o wowli ɗo ni ni. O yii hanki mi wowli fii nge nagge. Nge tawata ko nge ɗo fuɗɗora. Nge nagge somme. Yaw nge naato e ngesa goɗɗo. Nge wara. Immorde e magge gere fokkiti. E hakkille mooɗon, ko honɗum nge nagge représenti hannde ɗo, ka alhaali meɗen ɗo? Ɓay ɗon mari hakkil. Si innama ɗo yo on ɓendin hakkil, parce que kon ko yewtaa ɗon kon fop hino mari misal. Kon ko yewtaa ɗon kon fop hino woodi ko faandaa, parce que ko tindol waɗaa. Marɓe hakkil ɓen fof non no anndi tuma tindol waɗaa. Ko hay si kullun ƴettaama, innama ko kun kullun ɗo, si innama, par exemple, ka taali meɗen, sari e bono. Hino anndaa ko hombo woni sari, hino anndaa ko hombo woni bono. Hino anndaa ko hombo woni buuto, hino anndaa ko hombo woni piyo. Ɗum ɗon fof hino anndaa ka misal. Si ɗii tindi e taali waɗaama ɗo, hari ko fii yo hakkille men finu, heɓen hakkille, annden ko honɗum woni honɗum. Ngol tindol ngol mi waɗi hankin ɗo, ɗo wiide ko honge woni ngen nagge somme he, e hakkille mooɗon. Ko homɓe gollirta na'i? Ko homɓe anndiraa na'i? Jooni non arten e o audio ɗo. E yii ɗo ko bireedi woni ko yimɓe jonnaa. Sabu ɗee bireediije ɗo wonnooɓe arde sonkida e Cerelac on, ɓay yehi haa, parce que ɗen bireediije ɗe ɗon no sennditira non, ko ka lanni ɓe gayni événement maɓɓe on, ɓe sennditi ɗe ka yaasi ɗon, mo kala non no hootude jooni ka mum. Joginooɓe pancarte je goo luttitunooɓe ɗon, ɓay ɓe yii bireedi on, yehi haa tawi goɗɗe ɗen ko bonneteeɗe maa ko okkiteteeɗe maa ɗum ko hodditeeɗe e mum, ɓay ɓe inni jonnee men bireedi on, menen men ñaama. On nanii o kirɗinii ɗo, o inni yimɓe ino dogude senngo France ton ino weela, haa. Ko ka France on annduɗon. Hannde ɗo kala mo annduɗon ka diaspora, wonɗo e wuurude ngurndan hannde, wonɗan ɗan diaspora. Salaire mo woni heɓude on ko salaire mo tawata ko si o ɗuytoto, o ɓeydotaako. Contrairement e Afrique, ka tawata eɗa waawi yaltude bimbi fus a jogaaki, kiikiiɗe artida e cash. Hannde ɗo non ko honɗum Cerelac o woni e gollitirde? On mo ɓe anndi no waɗde taxi, jooɗoto pir haa mir, hay si yahay wonde haaju, ko bidon mun yooɓi, ko e kun bidon mun ɗon bawlata. Woɓɓe ɓen, hakke maa ko tawata haray fii wota ɓe haɓɓu pampers. Waɓutu kanko sa hewti wonde ka suudu juula, naa fuu. Senngo France on, alhamdulillahi rabbil alamina, kala ka hewtuɗaa no woodi ka waawataa gaarude yaha waɗa wurgo maaɗa ngon. No woniri non capay no ɗuuɗi e waɗugol taxi Paris on, par exemple, hiɓe mari ka ɓe arata ɓe fotta ɓe juula, on problème ɗon alaa. Kono naa fow woni e waɗude golle muɗum e waɗora kadi dewal Allah ngal. Naa fow. No woodi woɓɓe ɓe tawata mi wowlataa ɗo innde maɓɓe, ɓe anndi pasa mi wowlataa, parce que koko feƴƴi hakkundeeji amen. Kono eɓe anndi, ɓe heɓuno congéji, tawi ka ɓe faalaa ka ɓe yaha ɓe golloya keninti, annatan dayi on congé maɓɓe lanno. Congé de parenté, par exemple. Ɓe anndi ɓe contactanno, mi wowlataa innde maɓɓe ɗo ni, mais ils se reconnaîtront. Jooni État on no yoɓude ma. Si tawi kon ko État on wonma yoɓude ɗo, ya wonu dankoɗaa, par exemple, ɓiɗɗo ma. Kono eɗa faalaa yaade waɗoya joyi joyi. Ça veut dire an alhaali ma on no satti ha. Ça veut dire ko wonɗaa heɓude kon si fanɗaa wo eɗa yawi. CNRD on non e Cerelac on hino anndi ɗum. Ko ɗum ɗo ɓe woni e suynirde yimɓe ɓen. Ɓe inna accitu tampingol ma hoore ma leyɗe Porto. Ka tawata ko wonɗaa heɓude kon fof no wontude taxe. Kala ko wonɗaa heɓude kon, alaa heɓude no fowtoroɗaa. Immo arta Lagine, men jonnama poste de responsabilité ji wuura ngurndan. Waɗen ɗo non pause on. Aren non jooni États-Unis. Yewten non fii ka États-Unis on. Fii non yon faamu moƴƴa fii ka États-Unis on, Mi faala yen heɗito ɗoo ko Emmanuel Macron waɗi yewtere. Nde yewtere makko nde tawata, ko nde ɗoo wonɗen fokkitirde yewtere men nden fii ye yewtu o élection makko kanko ɗoo Donald Trump kon no ariri ka laamu. Jentitoɗen. Moi, je trouve que notre rôle ici, au sein de l'Union européenne, c'est pas de commenter l'élection. Fond, moi, je trouve que notre rôle ici, au sein de l'Union européenne, c'est pas de commenter l'élection de Donald Trump, savoir si c'est bon ou pas bon. Il a été élu par le peuple américain. Et il va défendre l'intérêt des Américains. Et c'est légitime et c'est une bonne chose. La question, c'est est-ce que nous, on est prêt à défendre l'intérêt des Européens ? C'est la seule question qui nous est posée. On nani l'intérêt des Européens, pas l'intérêt des Américains, pas l'intérêt des Africains, pas l'intérêt des Asiatiques. L'intérêt des Européens. Ko Emmanuel Macron woni e yewde ɗum ɗo. O gaynaali taw, jentite. Et moi, je pense que c'est notre priorité. Et donc, ça ne doit être ni dans un transatlantisme qui serait naïf, ni dans la remise en cause de nos alliances, ni non plus dans un nationalisme étriqué qui ne nous permettrait pas de relever ce défi face à la Chine et aux États-Unis d'Amérique. Jentite moƴƴa dey no woni e yewtirde non. Annditon non ko membre ɓe OTAN woni e ponngondirde ɗo. Annditon ɗo ko allié ɓen hankin fuɗɗi galdude ɗo taw. Hay huunde kadi dey siwaago e huunde taw waɗaali. Jentite non jeu de mots mo woni e waɗde on. Fii on anndu, combien de fois haaju CNRD kadi no jiiɓaade. Et c'est peut-être l'une des seules bonnes nouvelles de ce live-là. Parce que yimɓe no sikka ɗo ni, ko tawi démocrate ɓe ɓe yehi wondema hannde kadi ngura ndun jiiɓike. Non, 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 mi expliquana on ɗo moƴƴa. Jentite moƴƴa o live ɗo, heɗitoron lan hakkil. Parce que ko géopolitique wonɗen yewde fii mum. Ko ɗum waɗi si wi'uɗen l'heure est cruciale. Jentite ɗo yewtere. Annditon non, e nder économie européenne on, mi sikki ko Allemand ɓe ɓe woni premier, e kañum Français ɓe woni deuxième, si na mi faayu, ka ko Anglais ɓe, mais puisque kamɓe ɓe yalti jooni e nder Union Europe, bon, na ɓe déjà, si ɓe innama ɗuma Brexit on, ɓe yaltino déjà, fewndo ɗo, si en itti Angleterre on, en ari ka terme de force. Force économique on, ko Allemagne, France, mi sikki, mi yeggiti kombo kañum kadi woni troisième on ɗon. Ɗon mi waɗa devoir an on moƴƴa, ɗo waawi e wallitaade ka nder commentaire ji. Ce qui est important ko en anndu ɗo France no occupi position njano e nder Union européenne on hannde ɗo, e nder OTAN on surtout. Ko oɗo non woni e yewtude nde yewtere nde tawata ɗo. Voilà, Allemagne, France, Italie. Merci beaucoup, Balde Balde. Merci beaucoup, hankin ko wi'unoɗaa ko wondema mawɓe ŋinaaɓe Kubiya ko ɓe pita, parce que ko an attiri attention an on ɗon. Mi waɗi non enquête on, et on a trouvé qu'effectivement, naaɓe Kubiya ko ɓe pita. Donc, merci beaucoup. Fof kadi inni ko Italie woni troisième on. L'Italie est troisième. Jentite. Et donc, c'est un moment de l'histoire pour nous, Européens, qui est décisif. Au fond, la question qui nous est posée, voulons-nous lire l'histoire écrite par d'autres, les guerres lancées par Vladimir Poutine, les élections américaines, les choix faits par les Chinois en termes technologiques ou commerciaux, ou est-ce qu'on veut écrire l'histoire ? Et moi, je pense qu'on a une force pour l'écrire. Nos économies sont fortes, nos pays ont des systèmes de défense sophistiqués, et on représente quelque chose. L'Union européenne, c'est 440 millions d'habitants avec ses 27 pays, et la communauté politique européenne, c'est plus de 700 millions d'habitants. Voilà. Jentite dey calcul mo woni e waɗde ɗo. O non calcul mo woni e waɗde ɗo, ko mi faala yon jentito moƴƴa. Parce que hawre no fokkiti ɗo entre transatlantique, c'est-à-dire américain ɓe ɓen, e européen ɓe ɓen. Nde non hawre ɗo, an wonɗo e jooɗaade ɗo fija on, sikkuɗo on aduna on ko sama kala, a fiji e mbelndi laɓi, hein. Hiɗa fijude ɗo e ko tawata conséquence ji muɗum ɗin ɗi wonay très grave e hoore maɗa. An kadi mo kañum Serelak on e CNRD woni e trompude ɗo. Yeeya ma ɗo wondema kon ko tawata haray ko merente, merere. Ko wiyetee ko mirage. Kon ko wonma yeeyde ɗum. Jentito moƴƴa o calcul mo kanko Emmanuel Macron woni e waɗde ɗo. Ka woni anndinde ɗo kamɓe force maɓɓe on ka Union européenne ko pays ji jelu. Les 27, comme il dit. Ko ɓe million ji jelu yimɓe. En attendant non, mi faala ya waɗu calcul ma on. Pays ji africain ji ɗin ko ɗi jelu. Population Afrique on fof ko ɓe jelo. Économie ɗin pays ji africain ji ɗon fof capanɗe e goɗɗum. Ɗo kanko ko haala noogay e goɗɗum woni e wolde. On capanɗe e goɗɗum ko million ji jelu yimɓe woni e on capanɗe e goɗɗum. Ko jelu woni budget on capanɗe e goɗɗum pays ji par rapport e kanko ko woni e wolde ɗo kon. Kon devoir ɗo mi faala e wallindire mo. Si on décide d'avoir conscience de ce qu'on représente géopolitiquement, commercialement, c'est une puissance inouïe. Il n'y a aucun marché de 700 millions d'habitants aussi uni par l'histoire, des intérêts, des valeurs que nous autour de cette table. Aucun. Si on se réveille et qu'on décide au fond de ne pas disparaître géopolitiquement, fond. Are you ready? Can I talk? Yeah, what's Fond, moi je trouve que En fait, ko ɗum woni e yewtude ɗo, o calcul makko ɗo. Amérique toujours no ƴoƴi. Na non Amérique ƴoƴi. Ko ɓen wonɓe e fewjude e hoore Amérique woni ƴoƴuɓe. Ko ɓe woni ɓen, ko kufunoy koy. Taw sikku ɗo de wonde ma hari mi habbanooki goy yo kañum Trump feƴƴu. Ko woni hari mi faalanooka. Seedee non wonde ma hari men humpitinoke kanko feƴƴata, mi jonna on ɗo maandeeji seeɗa, yiltito ɗon kadi e live ji an ɗi yonɗi. Maande ɓurɗo welde fiiden. Ka fuɗɗoode pet, fewndo ka ɓe suɓinoo mo kanko Kamala Harris. Mi yiltitino taw, ado taw Kamala Harris suɓeede. Mi wowluno taw min ni ɓee ɗiɗo ɗo, ɗum ko ɗum woni Biden e kanko Trump. Min no mi sikkaa ko ɓee ɗo ɗiɗo yaata élection ji ɗin. Mi wowluno ɗum ɗon, ado kanko tigi Biden o innude wonde ma o yiltike. Min ni kono no maapinimmi. Si yehi haa tawi ko debbo on ɓe suɓi, si mi yiltitike ko feƴƴunoo kon 2016, mi sikka Américain ɓe ɓe woni prêt suɓagol debbo. On live an ino woodi, ɗo wawi mo ɗaɓɓitude, o yiitay mo. Hay si min mi waawal mo yiitude, comme par hasard, mi yiitaal mo fes, mi anndaa qu'est-ce qui s'est passé. Min ɗaɓɓitiri mo huunde, haa mi wii ɗo Lamine La Force, o waaway ɗaɓɓitude on live, ɓay onon ino woodi ko on kupa e nden ɗo waɗde live ji ɗin on ƴetta e maron. Menen ɗo ka page ji amen fop min ɗaɓɓiti, min yiitaal live on. Comme par hasard, min yiitaal mo fes. O disparaît si few. Ko goɗɗo e amen effaci mo. Ko kamɓe intelligence ji maɓɓe ɗin ton effaci mo, parce que ko wowlanoo e nder ton kon ko piiji tawɗi ko gunndooji mawnuɗi. Mi anndaa wallahi kon ɗum waɗi. Jusqu'à présent mi waawaa yettude live on. Mi ɗaɓɓitiri mo huunde. Ça d'abord mi wowluno ɗum il y a au moins 5 mois. Au moins. Gibi mi wowluno ɗum. Parce que hari kanko Biden o wiyaali taw o yiltike debbo o waɗaama. Go'o. Ɓay debbo on waɗaama ɗon, euphorie wi waɗi, yimɓe ɓe welti, inni en quelques semaines, o mobilise, o montan ɗo fof, força, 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 haa en fof kelluɗen, wi'uɗen, haa o fokkiti e laawol ngol. Donc, y a espoir. Kono puisque meɗen yewtidude e ɓen tawɓe hino woni très bien introduit, ɓe wi, attention. Ko Américain ɓe woni e votude. Kono naa Américain ɓe ɓe woni e lamminde. Lamminooɓe ɓen hiɓe nokku goo, ko ɓen deesidata. Ɓee ɗoo non, ɓe tappii ka kaydiiji maɓɓe ton, ɓe ndaarii ton, ɓe hoɗɗike haa ɓe ndaarii, ɓe tawi ko ɓe faalanoo heɓude kon ɓe heɓi. Ko ɗum wonnoo ko ɓe faalanoo heɓude kon. Senngo Liban e senngo Palestine no woodunoo ɓe ɓe wonnoo piiridude e mun ɗon. Ɓe tawata e hakkille maɓɓe ɓe ɗanninii fii ɓee ɗoo, ɓe gaynii heɓude ko ɓe faalaa kon. Jooni non ɓe faala on fokkintinnooɗo ka fokkintinnoo kon ka fuɗɗoode. Parce que no woodi ka yeggituɗon, onon wonɓe e ndaarde o live ɗoo ɓen no gasa. Ko Trump acci wallitaade, kamɓe kufunoy koy no ɓe fuɗɗitoroo heɓude doole maɓɓe ɗen. Yiltitee kañum kadi en 1948. Ko honɓe wonnoo ka laamu? Fewndo on tuma kañum kadi ɓe déclenchunoo kon ko ɓe déclenchunoo ɗon fii yo ɓe fuɗɗo heɓude on état maɓɓe, o mo ɓe woni e wowlude hannde ɗoo fii mun. Yiltitee on tuma kañum kadi ndaaron si ko démocrate, si ko républicain, ko honɓe wonnoo ado, ko honɓe hikkitinoo ɗon. Yiltitee ɗon, mi faala yon waɗoyon ɗum ɗon ka wonɗen e ndaarde ɗoo ni, ko hombo laaminoo on tuma? Sionisme on fewndo fuɗɗi, ko hombo on tuma wonnoo ɗowtunooɗo ɓen? Ka ɓe arnoo tawi ɓe faalaa installaade, ko honto ɓe faalanoo ɓe naɓude? Ko honɗum waɗi déjà taw si tawi ko maa ɗaɓɓee leydi ka ɓe wona? Ko honɗum waɗi si ari ɓe cukka leydi ndin fow? Alors, pour votre petite information, si tawi on anndaa, Netanyahu ardiiɗo fewndo ɗoo kañum Israël on, mo mari kotiraawo bajjo mo joginoo. On ko Afrik wara. Kon to waranoo kañum kadi, ko e pays mo tawata ko Uganda on wi'etee. On pays wannooɗo ɗon on ɗuma ko avion wal Air France nanngano, si naa mi faayi ko Uganda kaa ko Kenya no. Ɓe détournuno nokku goo, ɓe addi ɓe tippini ɗon. Kufunoy ko inni yo ar ataaka, koto makko ari no tawano e ɓen sooriiɓe. Ɓe wari mo ɗon. Donc hari ɓe décidi, Ɓe yottoto ɗun ɗoo. Ko kanko non tawnoo ɗon kotiraawo makko waranooma e ɗun ɗoo, o deesidi wondema kanko kadi ko e makko ɗun ɗoo iwata. E laamu makko kanko arata yottoo ɗun ɗoo. Donc, en réalité, ko mi faalaa yo on faamu, ko kanko ati déplacude ambassade on, itti mo ka wonnoo ɗon, addi mo ka tawi ka ɓe faalanoo ɗon. Kono tawi o waawataa yaade o feƴƴanoya ɓe e luttuɗi ɗin fow. Gasata. Ko yo yaw haa e seeɗa, ɓe adda woɓɓe goo, ɓe waɗa golle ɗen, tawɓe ɓen ko waɗooɓe ni, ni, ni. Pour votre information, buy critiquii ɗoo kañum démocrate ɓe ɓen. Min, hari ko mi républicain. Ko ka Obama ari, ka démocrate ɓe ɓen, mi sanzi, mi iwi républicain, mi ari démocrate. Sinon, min hari toujours, ka mi wonnoo ka l'école, gibi ka mi wonnoo collège, mi anndaari moƴƴa e ko wonnoo politique. Min hari ko républicain ɓe ɓen, ko ɓen mi wonannoo. Ko nde Obama arno, bon, disons de Clinton, ko gibi ka Clinton arno, ko ɗon fuɗɗi, hakkilan fuɗɗi hammude e kañum démocrate ɓe ɓen. Donc, à l'origine, ko mi républicain jo, à l'origine. Hannde ɗoo no wi'eede ko ɓe naafigi, ɓe wallitirte ɗaa, ɓe waɗoya ɗaa ni. C'est vrai, ɓe yaltintintaa ko woni kon e maɓɓe. Fii honɗun? Hiɓe anndi ko on ɓe laami. Hiɓe anndi ɓen si ɓe yaltintinanii ɓe jikku maɓɓe ngun tigi e ko ɓe faalaa kon tigi tigi, ɓe hewtataa ka laamu, ɓe sakkete. Donc, maa ɓe waɗanee gabo e nder mboodo. Oo ɗoo non kañum o suuɗataa woni fes ko woni e ardude e muɗum kon. Parce que hannde kadi ɓe gaynii, mission maɓɓe woni accompli, ɓe gaynii hewtude ko ɓe faalaa kon. Mi faala tun yaa faamu musiɗɗo, ko hypothèse ji ɗiɗi, ko théorie ji ɗiɗi wona e wowleede fii argol makko kanko ka laamu. Théorie arano on, ɗo mi alaa lannitaade taw seedeeji ɗi mi faalaa on jonnude ɗin, wondema hari men yi'i, men anndi ko kanko arata. Naa non min yi'i, ko yewtideteeɓe wi'i, hey, oo ɗoo ko kanko feƴƴata e ngal. Ko ɗun si waɗi à quelques jours, mi ari mi yeetii on ɗoo bonne et mauvaise nouvelle ji ɗin. Min ni on ɗun ɗoo e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, c'est au désavantage kanko Kamala. Kono ɗun ɗoo e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo ko avantage makko kanko. Ɗun ɗoo mi arno mi wowli ɗun ɗoo, n'est-ce pas? O wi'i ko Harry Truman wonno on tuma, mais hari ko kanko wonno ko démocrate jo wonno ka hari ko républicain jo, kanko on Harry Truman. Ko ɗun ɗon kañum kadi ɓeytoton ɗon ka information ji ɗi wonɗon jonnude. Figurez-vous, décision mo Canada ƴetti on ɗoo, tout d'un coup, arretugol fii affaire immigration ma réduisa, ko humpitagol maɓɓe kamɓe tigi wondema ko kanko Trump woni arde. Hiɓe anndi non si Trump ari tun, wonnooɓe ɓen fof États-Unis si dogi, ko kamɓe woni e immaade ɓe ara ɓe tawoya. Ɗun ɗoo fof anndini ɓe wondema ɓee réfugié ɓe ɗoo fof, si ɓe dogii ton, ɓe arii ɓe fof, ɓe innii ɓe arde ɓe fattoo Canada ɗoo, ɓe waawataa hanndu kadi gérde flot on. Donc, ɓe prépari déjà psychologiquement e wernugol ɓen tawɓe ɓen hino dogude. Naa non si mi wowlii ɗun ɗoo, wonɓe ɓen États-Unis ɗoo nanga wi'ugol, ok, jaka Canada no habbii men, meɗen waawi lumbude men yaha ton. Sengo Canada kañum kadi, ko ɓeya woni e arde ɗon, ɓe inneteeɓe ɓen conservateur. Ɓen conservateur ɓe non kañum kadi ko seerooɓe robinet on, ino wayi wa si innaama ɓee ɗoo hannde ɗoo républicain ɓe ɓen. Et en passant, ko haala wi tun wona e wowleede. Ko haala wi wona e wowleede inne Trump naa ɗi o wowli ɗin fof o waɗata. O waɗataa ɗi fof. 1948, c'était monsieur Harry S. Truman, démocrate. Balde, balde ko ɗum wi ɗum ɗo. Ok. Mi continue tan perdu fil on. Parce que mi faala moƴƴa yon heɗito o live ɗo, yon faamu géopolitique on, annden ko honno non utilisirten o géopolitique ɗo, appliquer mo la Guinée. Parce que ɗe mari nafaaji ɗi waaweten hettude nder ɗon. Jentore lan hakkil ko moni e wowlude kon. Hay si yaha yiltono e mum maa ko moni e wowlude kon no toowani woɓɓe goo, maa no jolani woɓɓe goo, l'essentiel ko en aroy e niveau mo tawata ko moyen, o moyen ɗon ko on ƴetteten. Donc Canada déjà kamɓe ɓe préparike anndugol ngol oɗa feƴƴata. Européen ɓe ɓen tigi si o wattani yila. Kamɓe tigi hari ɓe préparanike on éventualité ɗon mo tawata ɓe anndi wondema mo maɓɓe on feƴƴata. Seede non ɗum ɗon. O yii virage mo Macron waɗi on. 190 degrés o yehi, fayta ko ɗum woni o yehi jeejoygol Maroc. O anndi kon no waɗi so suɓi Maroc. Ko ɗo woni troisième hiver, si na mi faayu, hiver 2022, 2023 et 2024. Ko hiver tammo on ni, mo Européen ɓe ɓe woni e waɗude ka tawata chauffage maɓɓe on ko e ɓe calculu. Courant maɓɓe satti, chauffage on metti heɓude. Ko waɗi non ɗun ɗoo ko fii on ɗun, ko parce que ko Riisi wonnooɓe e jonnude chauffage. Jooni non ɓe nanngondiri Riisi e gere. Gere mo tawata en réalité ko États-Unis woni heɓude nafa e on gere. Ko ko Trump woni e wowlude ɗoo fof, kanko tigi mo anndi. Ko États-Unis ɓuri marde nafa e o gere wonɗo e waɗde ɗoo Riisi. Na hay kañum ɗuma ɓe ngonno e Ukrainien ɓe ɓen. Hannde ɗoo, si o gere darnaama ɗoo, ko économie Amérique o woni e daraade seeɗa, woni heɓude impact. Mi continue non, senngo Europe on ton, particulièrement France. On fof en suivi ɗoo Sénégal ka tawi gaz découvrama Sénégal. On suivi ɗum ɗoo. Hiɗen anndi Mauritanie no mari gaz. Libye no mari gaz. O gaz ɗoo, enen en alaa mo gollitirde Afrique ton en tant que tel. Enen si ɓuuɓi, ko leɗɗe wonɗen huɓɓinde sofen. Ɓuuɓataa d'ailleurs ka tawata ko maa yimɓe iwlo. Enen ko haaju men woni e mum, ko climatiseur. Jooni non si ko pétrole, en gollitiray pétrole Afrique. Kono tawo kon ko innetee énergie kon enen Africain ɓe ɓen si découvrama en ɓurataa gollitirde. Justement, balɗe wi kañum kadi Algérie. Pipeline ji non ino Afrique, Angola aussi. Pipeline ji non no Afrique tawooji ɗi ravitayude Europe. Mais installation ɓurɗo ɓe ɓataade on Europe, ka tawata on ko ɓe addu tun ɓe raccordara. Anndi ɗum no wayi wa si a hoɗi a darni e nder quartier mo tawata cuuɗi no darna, potooje no installa, ko ya ar tun ka potowal brancha. E on darno ɗo e nokkuure ka tawata hari potooje waɗaaka ɗon. Donc ko ya aawu taw potooje iwi ka transfo o woni ton. Ɗe potooje ɗo ɗe ara haa ɗe ɓato suudu ma ndun, si ƴetta non hannde kadi câble on brancha naada ka suudu ma. Si goɗɗo ari non darnoyi yeeso ma, si o branchoto e ngal potowal maaɗa ɗon, o yoɓete kon ko tawnoo a yoɓiino ñande goo ɗin fiilji ɗon, haa ɗi ari ɗi hewtii ka suudu ma, si o tokkay ɗon, o ittante kañum kadi mbuuɗi ko dépense-noɗaa kon ka fuɗɗoode. Jooni non, il se trouve que ko Maroc ɓuri ɓe ɓataade. Si haaju maɓɓe yanay e o gaz ɗoo, ko ɓe gelu ɓe faamotira e Maroc moƴƴa, parce que si Maroc inni gooto sukkirtaaka an ɗoo, haray ko ɗum woni kamɓe on haaju maɓɓe boni. Ɗum ɗoo ko géopolitique ni. Si ɗa jogii richesse, ɗa jogii ndin jawdi ndi tawata luttuɓe no hatonjini. Si ɓe faamotiraali e maa ɓe yarata, si ɓe faamotiraali e maa ɓe ñaamata, si ɓe faamotiraali, ɗum no wayi wa hoɗugol e kolewal. Si goɗɗo faamotiraali ma, o lumbirtaaka kolewal ɗon, ko maa o faamotira e maaɗa. Awa, o situation africain on non, kañum kadi géopolitique on non, ko ɗon woni. Donc, Macron ka anndugol makko, ɓe yi'ii, ɓe tanƴinike. Il y a une possibilité, parce que no woodi ɗi ɓe calculira. Ɗo o élection ɗo, Elon Musk o imaaki ni tun, o immi ari mo inni mo soutenude kanko Trump. Ɗi téléphone ji men hannde ɗi wonɗon e yiide ɗo, hiɗi jogii information ji meɗin fop. Hannde ɗo, si ɓe faala waɗde sondage d'opinion, il suffit que ɗi téléphone ji meɗen ɗo yo ɓe accédu e majji. Ɗi téléphone ji meɗen ɗo jonnay ɓe exactement information kala ko ɓe hatonjini. Entre autres, ɗi téléphone ji meɗen ɗi jonnay position men exactement. Go'o. Yiɗuɗen, añuɗen, hiɗi waawi waɗude. Deuxièmement, ɗi téléphone ji meɗen hiɗi waawi jentitaade ko wowleten kon. Troisièmement, ɗi téléphone ji meɗen hiɓe mari accès e kala kon ko visituɗen, ɗin site ji ɗi wonɗen visitude. No wayi wa gite, si ɗe arii ɗe naati e nokkuure ka, ka ɗe ɓuri yiɗde kon ko ɗon toujours ɗe cikkoto. Jooni non mo kala e téléphone muɗum hino ndaarude leaderjo muɗum on. Hino ndaarude on contenu. Sondage wonde yaltitay ka ɓe lanndoto ma huunde kaari, ñoƴƴaa ko ɗum ɗo faala. Donc, en réalité, ɓe waɗiino élection ado élection on. Ɓe waɗiino contenu mo tawata ɓe waɗiino frustration. Ɓe holliino jamaa on hannde ɗo si Amérique satti, ko parce que mbuuɗi no ƴetteede jonne kaari. Ɗin mbuuɗi wonaa ɗi jonneede kaari, ko an haanunoo ɗi heɓugol. Si Amérique satti, ko parce que hoɓɓe no iwi nokkel kaari. Ɓe ari ɓe rewi nokkel kaari. Ɓe ari ɓe naati ɗo, ko ɓe wonma jaɓude golle ɗen. Si latinooɓe ɓen hannde ɗo hiɗon arde ronkon heɓude golle, ko parce que ɓee ɓe yi'uɗon ɗo fof rewi e ɗi pays ji mooɗon. On yoɓini woɓɓe maɓɓe. Ɓee ɗo fof ɗi mbuuɗi ɓe yaade ka yawɗon ɗon, ko ɗon ɓe woni hettoyde. Ɓee ɗo, ɓe woni hannde kadi siinaaɓe mooɗon. Ko ko heɓayno ɗon kon, ko ɗum ɓe woni e heɓude. Ɓee ɗo non hannde kadi ɓe yi'i ɓe anndi e si hari hankin men sikkuno ko menen latinooɓe ɗo tun arata piira naatugol États-Unis. Jooni woɓɓe no iwde Afrique. Arda e otooje muɗum, arda e avionje muɗum, ara e batooje, ara e trenje, ƴawa e busje. Men fop men ara men guwindira naatugol ɗo ka tawata e meɗen anndi si ɗuuɗaama ɗo men faamotirta. Ko maa men raɗoo ɓe waɗooɓe ɗum ɗo. Ɗum ɗo Ko sondage d'opinion taw ɓe waawi waɗude. O intelligence artificielle ɓe waawi anndude. Ɓe waawi pompude ɓerɗe jamaa on. Ɓe waawi waɗude sondage mo tawata ado élection ji ɗin ɓe waawi anndude ko o ɗo waawata feƴƴude. Parce que min gayni ñamminde jamaa on kon ko tawata ko ɗum ɗo ɓe innata ko lekki maɓɓe kinni. Ɗo taw ka théorie ji wonɗen, en araali taw ka pratique. Toujours continuegol ka théorie ji. Wattani lay moƴƴay kum parti on ko moni e yewtude ɗo. Américain ɓe ɓen, na meere ɓe suɓi o système démocratique mo ɓe waɗi indirect. Na meere. Ko parce que ɓe accan hoore maɓɓe, kon ko innetee kon e anglais room, c'est-à-dire on espace, ɓe accani hoore maɓɓe ngal dambugal si sofiri ɗo ka ɓe waawa sortorde. Hiɓe waawno waɗde élection américaine, no waawi wa élection luttuɓe ɓen fof. Si goɗɗo vootanaama ɗo, ko kanko wona vootaneede, lanni, halas, en feƴƴi e goɗɗum ngol. Kono ko nden nokkuure ɗo woni e heɓude élection on, on élection ɗon feƴƴuɗo ɗon wo, suɓee ɓen innaaɓe hino suɓaa ɗon, hiɓe ndaari ɗen nokkuure ɓe inni ɗo ko 19, ɗo ɓe inni ko jeenayo, ɗo ɓe inni ko tato pet, ɗo ɓe inni ko 20, ko non, non, non ɓe senndiri. Hiɓe anndi ko honɗum ɓe waɗiri, ɓe wi'i ɗo grands électeurs ɓe ɓen, ɗo ko 11, ɗo ko tato, ɗo ko 20, ɗo ko, hiɓe anndi ko honɗum woni économiquement et politiquement, ko honɗum ɓee ɗo waawi représentude. Donc, si économie on fuɗɗike sonjaade, ko ɓee ɗo e ɓee ɗo ɓurata anndude économie on sonjike. Ɓe geri, ɓe waɗi ton kañum kadi ɓen inneteeɓe swing state, c'est-à-dire arooɓe ɓen équilibre. Si innaama ɗo hino anndaa ko kaari tun votante, ɗo hino anndaa ko kaari tun votante, ɗum ɗo woni aada, ɗum ɗo woni jikku, ɓee ɗo ko kaari tun votante, yiɗaa a ɲa, Fuuta ko gerɗaa o Sellu gaɲoto, Haute Guinée ko gerɗaa o Alpha gaɲoto. Jooni non ko honno gereten hakkunde Guinée forestière ɗo e Basse Guinée, créer on façon no tawata, fii yo taw hinaa ɓee ɗo tun feƴƴata, maa naa ɓee ɗo tun piyete, yo taw ko ɓee ɗo arata hannde kadi buskilina ɗum ɗon, baskilina hannde kadi hara ɗum waɗaali. C'est pas pour rien ɓe waɗi ɗum ɗon. Jooni non ɓe yi'i population on, à l'approche des élections, armeji buy soodaama. Ko ɗum woni aalaaji buy soodaama, pinkaaje buy soodaama, kure buy soodaama. Ɓe yi'i discours ji ɗi lanɗo yehi haa fewtiti jamaa on inni, ƴiiƴan hibbay. Ɗo sikka Américain ɓe ɓen ƴettay risque. E yi'i Washington ɗo ka tawata kala ka vitre woni ɓe ari ɓe fermi. Hiɓe anndi gere waɗay, ɓe yi'i ko feƴƴunoo kon 6 janvier. Ɗo sikka ɓe ɓe ƴettay risque. E hoore ko ko ɓe yi'i ɗo kon ɓe anndi leydi ndin huɓɓiray ɓe jooni. Ɗon sikka ɓe ƴettay risque ƴettugol ndin leydi, hay si tawi hara ko démocrate ɓe ɓen feƴƴunoo ɓe ina ko kamɓe feƴƴi. On tanƴini Américain ɓe ɓen yi'ugol o risque ɗo fof. Malgré ko ko o wowli ɗo kon fof. Hiɗon sikka ɓe ƴettay o risque leydi ndin ko ɓe innata kon ɓe préféré leydi ndi injustice waɗi e mum, e di ndin leydi tawndi nde gere. Ko kamɓe mari on philosophie. Sinaa ɗum hakkunde mon e Allah. Ɗii ɗi Trump wowli ɗo fof, ɗii ɗi o waɗi ɗo fof, onon wonɓe Européen ɓen, hiɗon tanƴini o goɗɗo no waawi mo yiide Europe ton inna o hino mari hakkil. Fop yi'uɗo o ko woni e wolde ɗo kon fof ko attaqué, anndi ton ko mo justice on habbi ñaawugol ni. Kono ko oo ɗoo ɓe waawi lamminde, ɓe suɓii oo ɗoo e hoore debbo on. Fii honɗun? Ko parce que ko mi wi'i on kon, ko Américain ɓe ɓe woni e votude, kono naa kamɓe woni e lamminde. Wonɓe e lamminde ɓen, kamɓe ɓe heɓii mo ɓe faalaa on. Ɓe heɓii ko ɓe faalaa kon, ko oo ɗoo waata waɗde kon ko ɓe fokkintini ko ɓe faalaa waɗude. Halas, wanni. Hannde kadi, si no faalaa yimɓe yalta e waɗa protestation. En fait, ɓe lammini o mo ɓe tawata, ɓe anndi, si oo ɗoo feƴƴaali, nge huɓɓay. Ɓay non ɓe faalaaka yo huɓɓu. Hiɓe mari intérêt ji, hiɓe mari ɗumaaji konno, ɗum ɓe, hiɓe mari ɗen jawle ɗe tawata ɓe faalaa hiwde. Tawi ko maa oo ɗoo accee feƴƴa. Haa yimɓe ara jooni na moodi ko théorie, ko konɗaa e wolde ɗoo, c'est pas vrai, ko Américain ɓe ɓen vooti, ko ɗum waɗi so feƴƴi. C'est vrai. Kono tan yeggitu. O waawi waɗde ko waɗaali hari, jamais, à ma connaissance. Woowi lanɗo on ina waawa feƴƴude. Kono hara o heɓaali vote populaire o. Oo ɗoo non, non seulement o feƴƴi, o heɓi grands électeurs ɓe ɓen, 277 mi sikki. Way 277, oo ɗaa 224. E hoore ɗum ɗon o heɓi vote populaire on, millionji ɗi o heɓi ɗin. Oo ɗaa debbo heɓaali ɗin millionji ɗiɗi, ko tawata wayri hari waɗugol. Tati, O waawi hendaade Sénat on. C'est-à-dire, si tawno mandat makko arano on, hari naa doole timmuɗe hari o jogii, malgré ko o waɗi ɗoo kon fop, o mandat makko ɗoo hari mi sikkaa woodi on président jo heɓirɗo ni doole tawata ko faala o o waɗata. O noomay on juge jo mo faala, o waɗay ko faala o. Ça veut dire ko huulaa kon, mi waawataa wowlude ɗum fow ɗoo ni, ni, ni. En réalité, na Trump woni ko feƴƴi ɗoo goy. Si tawi on wattanaayi lay ɗum ɗo, mi anndina on, na Trump woni ko feƴƴi ɗoo few. Na Trump. Ko lobby woni ko feƴƴi ɗoo. Nga kanko. Ko kanko no waawata ɓe waɗande kon ko ɓe faalaa ɗon. Parce que kanko, ko ko faalaa kon o waɗata. Naa kadi ko sariya on wi'i kon o yewtirta ɓaawo mum forcément. Naa kadi ko yimɓe ɓen faalaa kon. Ko ko kamɓe tawɓe ɓen ko ɓe patron ɓe. En réalité, ko mbo wona préparé ɗe ɗo ascension mum on ko kanko Elon Musk. E woɓɓe goo kañum kadi tawɓe hinaa no anndirnoɗen non politique, naa no anndirnoɗen non démocratie on. Seedee non ko ko mi faalaa en yewtude ɗo. Ndaare ɓay résultat ji ɗi yalti woowi, si résultat ji ɗi yalti, à part kanko Trump ka wari o bonniti on tradition ɗon, mo feƴƴaali on ko e nder on jemma ɗon noddata feƴƴuɗo on félicita mo. Ko combien de temps waɗi si kanko Kamala Harris o yewti, o exprimi, o waɗi déclaration? Ko njelo taw wonɓe takko makko ɓen taw waɗi déclaration ji, si kanko o waɗi déclaration? Déclaration maɓɓe kadi mo ɓe waɗi on, ndaare moƴƴa janngon entre les lignes, kañum démocrate ɓe ɓen, ko honno ɓe yewtiri fii affaire défaite maɓɓe. C'est comme pour dire, gasi men jaɓi, en fotata. Mi waawataama felde ka feƴƴi, wondema résultat waɗi, a jaɓaali élection, a jaɓaali résultat ji ɗin. Menen kadi min waɗa sifa ko waɗɗaa kon, min hollete menen en fotata. Hay si tawi wondema meɗen reeni ko menen gañi. Kono men jaɓi fii yo leydi ndin ɓuttu, ɓay tun sariyaaji leydi ndin wi'i ko an feƴƴi, menen kadi men jaɓi. Ene, e hakkille mooɗon, au final, il a eu 292 grands électeurs. Bon, 292 grands électeurs, ɗum ɗo. O yi'i onon tigi, merci beaucoup, ɓe jonnuɓe information ɗo. Hari haa hannde ka histoire États-Unis, yahane en ɗon ka archive ji ndaara non. Ko hombo ari heɓi sifa o score, ma hari ko gibi honde tuma sifa o score wayri waɗugol? En fait, ko théorie de complot wonɗen e waɗde ɗo, e wowlay ɗo piiji bus, ko tawata goɗɗi majji miɗo waawi ɗi prouvude, goɗɗi mi waawata. Ɓurɗi e majji ɗin non mi waawata ɗi prouvude. Ɓurɗi ɗi. Kono, mi sikka o live ɗo goy kadi o yiitoyay mo. No gasa mi gayna e o tun o muta. No gasa. Kono onon yer ndaaruɓe ɓen ɗo, mi anndaa ko on jelo fewndo ni, parce que mi reena, mi faala juste si en suɓu. Ƴetten enseignement e ko feƴƴi kon, naa no ardiri non, yeggiten no ardiri non, maa ko honɗun o waɗoyta. Suuten e no ardiri non ka laamu, ko honɗun woni ko nafata en enen. Go'o. Fewndo o itta ka laamu, o itta, o waɗi ko tawi hari gooto waɗaali e lamɓe ɓen. Ko ko waɗi dartagol résultat ji ɗin. Hari ka gandal an, lanɗo hay gooto suusaali waɗugol. États-Unis. Kon ko créé ɗon hino wawnoo waɗude fii makko ɗaanoo hara gooto yiɗitoytaa mo. Kono kon ɗun o waɗi. O hooli hoore makko, o wi'i on ittii lan ɗoo, kono mi artitay kañun kadi, parce que miɗo anndi on guuwan ittuɗon lan. On darti lan, min kadi mi dartoto. Kala politicien jo tawɗo hino mari sifa on moral d'acier, marɗo sifa on mentalité, wondema je n'abandonne pas, quel qu'en soit ko wonɗon lan e cippirde kon, mi dartoto. A woni on politicien jo heɓoyoowo ko faalɗaa kon. Si o jaɓuno kon ko tawi ɗon, o waɗi kon ko tawata hari gooto waɗaali. O yalti, o jooɗii ɗaa, o fallindiri juuɗe makko. O hewtataano ka o woni ɗoo. E nder duuɓi 4, 3 e goɗɗum, himo jooɗii discours gooto, malgré ko ko tawata ɗoo fof ɓe attaquiri mo e baŋŋe ɗen fof. O yii ɗoo hay ko wi'etee finkaari, ottinaama, fewtinaama e makko. Même si min an jooni miɗo jogitii wondema ko mise en scène woni ko waɗaa ɗon. Goɗɗo fewtina finkaari, ndin finkaari, kural ngal ara mema nowru ma, memaali hoore nden. Immoɗaa kañum kadi townaa juuɗe ɗon. Nanngaa wi'ugol piire piire. Ah, omo mi anndi ɗon ñannde goo goɗɗum fettii tun o waalike ka leydi. Goɗɗun ɗun ɗon le memaali mo, o nanu tun goɗɗun no fitta. O waalike ka leydi o huli. Ɗun ɗaa non arii memi mo hoore nden. O immike o towni junngo ɗon. No mettani mi fii ka mi waawa jogaade ɗun ɗon wonde may naa ko waɗaa. Kono hari puisque ko maa ɓe ardirana Américain jo on senngo ɗo wi'ugol ngol o yi'i système on hino faalaa warirde o e baŋŋe ɗen fow. Enen kadi geren o wuura e baŋŋe ɗen fow. Ça, pour moi, ce n'était pas fortuit. Toujours est-il que en yiido o wakkilike, o yehi kañun kadi o menaci. O wi'i si mi feƴƴaali, la seule manière fii yo mi ronko feƴƴude ko si tawi mi wujjaama. En fait, o waɗi pression e hoore monde on fop. O imposi yo taw ko kanko tun waawata feƴƴude. So feƴƴaali leydi ndin ɓuttata, hay si naa kanko wonnoo feƴƴude. Yehi haa tawi malgré ko wowlaa kon fow, si ko yo ndii leydi ɗoo continue, ko maa oo ɗoo feƴƴa. Deuxième enseignement. Troisième enseignement, o gollitiri ko o anndi kon jamaa on ko leydi makko ndin o woni e ndaarude. Ndin leydi makko ɗun, o ndaari jamaa makko on ko hatonjini kon. O gollitiri kon ko ɓe hatonjini ɗon fii yo taw ɓe fof ɓe iwtira e ɓaawo makko. Base makko on dillaali. Ko ko mon e wolde ɗoo non, ko enen population on mon e fewtinde. Woɓɓe sikkay ɗoo jooni ko Alhaji Sellu tun mon e fewtinde. 312 en ce moment. O yi'i ɗoo ni ɓe kupi. Ali mo bari inni 312 en ce moment. Bon, mi anndaa si ko honɗun woni on 312, si ko nombre yimɓe wonɓe e ndaarude live on, est-ce que honɗun, kono miɗo anndi ɗoo live on ino attaque moƴƴa non, mo signaleede ni moƴƴa non. Tous les puissants des États-Unis étaient derrière lui. Voilà. Combien de minutes? 48 minutes. O yi'i ko wi'i "Make America Great Again". Ko waɗugol Amerique hannde kadi ɓe wonta dolnuɓe. Ko ɗun woni ko o wi'i kon. Jooni non si goɗɗo inniima ɗoo jooni no faalaa wattude Fuuta dolnuɗo kañun kadi. An taw ɗon hiɗa faalaa Fuuta yo dolnu. A yiɗataa ɗun ɗoo? A yiɗay e yewtiray kala on inno ɗo faalaa wattude Fuuta dolnu. Goɗɗo non gara inna ma faalaa wattude Lagine hannde kadi yo dolnu. An ko Lagine yiɗiɗaa. A yewtirtaa ɓaawo makko. Goɗɗo ara inna ma ɗoo faalaa wattude hannde kadi UFDG yo dolnu. A yewtirtaa ɓaawo on. Donc faamee moƴƴa ko ko Serera ko woni e waɗde ɗoo. Ko goɗɗo woni ko conseil ɓe. Yo ɓe rewtir ɗin ɗi ɓe tawata ɓe anndi ko muuseendi jamaa on. Jooni non an o wonɗo responsable jo ka UFDG, an wonɗo ka UFDG ɗoo. Hiɗa jooɗii ƴetti boofooɗe fow watti e nder debeere wootere, ƴetti nde debeere jonni neɗɗo gooto. Jentoree lan non hakkil ko moni e wowlude ko. Anndi ton, naa mi gaño Alhaji Sellu. Naa mi gaño UFDG. Ko mi wonɗo e cippirde hannde ɗoo CNRD e kala wonɗo e wallitaade CNRD. No wonɗaa woo non, hay si ko a neene gooto an, hannde a puusii nden piyorre. Tawoore nde wallitoto CNRD. Ko billaahi en piiriday. Lutta non heɓaa doole ko dartonoɗaa lan, maa mi heɓa doole ka mi fooliri. Kono en piiriday. Mi accataa ma nii tun. Donc ɗoo, naa giggol UFDG, naa gañu, no ngayngu UFDG. Naa giggol Alhaji Sellu, naa ngaygu Alhaji Sellu. Ko moni e yewde ɗoo kon ko yi'ugol ƴiwoonde wonde e arde nden. Mi jooɗotaako ɗoo no mi humpitoo goɗɗum, mi ronka senndudude e mooɗon, onon kadi fii on anndu ɗum ɗon, en fof wonen au même niveau d'information. Hara si en ƴettida e feere, ƴettiden nde fof. Hannde ɗoo position, posture mo direction UFDG jogii on, ko posture mo tawata ko arrangata ko Serelak on. Parce que en fof hiɗen duwa heɓude sifa hakkilki kanko Donald Trump ki jogii ki. En fof jogoɗen position makko, mentalité makko mo o jogii on. Hiɗon piiridude e an, hiɗon sakkaade lan, hiɗon haɓɓiti on ɗanninay fii an. Min kadi mi wakkiloray on no woni non Alla tawni lan. Mi dartorto on e baŋŋe ɗen fow, kiti yo mi wowlu kon ko mi tawata miɗo anndi goɗɗo felay, goɗɗo wowlay. Hannde ɗoo na warii ka laamu, o yi'i discours makko on fuɗɗike sansude. Hee, wota ɓernde mon, wota ɓernde mon hulu. Wota on aanu. Ɗii ɗi o wowli ɗoo fof, naa ɗi fof o waɗata. Ko woni fewyo hendo laamu ngun, hari ko maa o wowla ko o wowli ɗoo kon fof. Ko maa o yenna hoɓɓe. Ko maa o ataaka communautéji. Ko maa o jeeja ɓee ɗoo, ko maa o wowla ɗum ɗoo. Go'o go'o taw yi'ee taw discours makko on fuɗɗike sansude. Go'o, o fuɗɗike wi'ude wondema Américain ɓe ɓen fof ko ɓe girɓe nantondira. Ɓe wona e piiwu ngootu. Hankin non na hari mo senndindiri Américain ɓe, mo wi'i ɓee ɗoo ko ɓee ɗoo, ɓee ɗoo ko ɓee ɗoo, hari mo waɗi ɓe zone ji, zone ji. O fuɗɗike yewtude yewtere nde tawata ko wi'ugol en fof nantondiren. Parce que mo anndi o waawataa gouvernude leydi ndi, no woodi ɓen añuɓe mo, no woodi ɓe yiɗuɓe mo. Kono hari fii yo hendo laamu ngun, ko maa o utilisa woɓɓe e hoore woɓɓe. Anndi ɗum ɗo no wayi o ka empoisonnement on. Ɓay empoisonnement on feƴƴii hannde kadi, e nantitaali fii mo no wowlite few hannde kadi ka. Piirunooɓe Sigiri, piirunooɓe Kankan, piirunooɓe Kurusa, ɓay élection ji feƴƴii, na yimɓe artuno e cuuɗi mum, ko hombo yananano e mum, goɗɗo memanooka. Parce que kamɓe ay ɓe hendike ko ɓe faalanoo ko. Aw ɗo kadi, ko ko wowli ɗo fop. E nini ɓe envisage solution, wi'ugol ngol awa États-Unis si yaata waɗoya guerre on Ukraine, kono ɓe waawi waɗude no Russie waɗiri non. Ɓe créé kamɓe kadi société militaire privée, sifa no Wagner non, ma Africa Corps, parce que ko non jooni ɓe wiyete. Ɓee ɗoo non seulement si ɓe yehi waɗoygol guerre, ko ɓe yoɓe, ko yo mbuuɗi ɗin jonne si ɓe immoo ɓe yaha ɓe fuɗɗoo waɗde guerre on. Jooni non, puisque Macron o wowlii ɗo, inni ko ɓe tel, hiɓe mari mbuuɗi tel, ko ɓe 27, hiɓe waawi waɗde ɗum ɗo e ɗum ɗo fof. États-Unis ko 51 États. N'est-ce pas? Ɓen 27 ɓe ɗon, e 50 et quelques États. Ɗum no waawa gerdude? Waawataa gerdude. Ɓe alaa ɓen sooriiɓe wonɓe prêt yahugol piirido e makko kanko Poutine. Hiɓe huli. Ɓee ɗoo kañum no mari ɓen sooriiɓe tawɓe ko ɗum ɗon tun ɓe faalaa yi'ude. Si innaama ɗoo jooni addee mbuuɗi, onon na on prêt. E Corée fournisi jonnii mo kanko Poutine, ɓe yahooɓe piirana mo. Iran jonnii mo armiji. Ɓee ɗoo e ɓee ɗoo jonnii mo huunde kaari. Menen kadi si men yahay, on yoɓay men mbuuɗi, men yaha men defanda on. Fii yo leydi mon ndin daɗo, fii wota ɓe waɗu on goɗɗum. Si ɓe yahoyto waɗoyi on guerre, ko kanko tigi Zelensky taw adotoo kellude ɗum ɗon. Kanko inata waɗe leydi an ndin ko faalɗon. Kala jawle ko mi mari, blé, kala ko mi mari, ƴettee waɗon ko faalaɗon. Aron defandon leydi an ndin, wota mi perdu, par exemple, ɗa honno, Donbass, wota mi perdu, ɗa ko honno ɓe innata ko Kursk, wota mi perdu ɗin ɗuɓaaji an ɗo. Kono ɓe yoɓay ɓe mbuuɗi. Donc en anndi na wondema o yiltoto few e guerre on. Ko woni ko terme ji ɗin o négociata hannde kadi, si ɓe yahay ɓe waɗoya guerre, ko yo taw hannde kadi facture on o ɓurta e toowude. Ko ɗum ɗo non Européen ɓe ɓen kañum kadi yi'i. Ɓe anndi kamɓe kadi ko ɓe préparo, si tawi ɓe waaway heɓude sécurité on, si ɓe waaway heɓude ɓuttu on, si ɓe waaway heɓude huunde kaari, ko maa ɓe immoo ɓe dartano hoore maɓɓe. Ko ɗo non wonɗe lannitorde live on. Fewndo ka tawata ɗo no ɓe mari ko ɓe hilni, kanko o inni économie maɓɓe on ko forte. Si économie maɓɓe on ko forte, si en ƴetti ka Paris, France on ɗo, ko honɗum waɗi hannde ɗo si ɓe mari déficit budgétaire? Si tawi économie maɓɓe on ko forte, alors que non ko kamɓe woni deuxième. Allemagne e yi, Allemagne kañum kadi viri ministre de l'économie mum on. Pourquoi? En réalité, ko mi faala yo on faamu. Ɓe waawataa yaltude ɓe wowla hannde ɗo meɗen ɓitti. Gibi 2019, pays ji ɗin no waddi ni, no ukkaade e nder ngay kay ka ɓurtude tun jasaade. Ɗum non ko monde on fof. En waawataa kadi yaltude ɗo ado 2026. 2025 ɗo ko année de redressement. Ko 2025 ɗo ɓe ndaarata no ɓe moƴƴintinirta économie on. Ɗo wata habbo huunde ino régli ɗo e 2026. Kono kamɓe ɓe waɗi jooni priorité maɓɓe on leydi maɓɓe ndin, leyɗe maɓɓe ɗen, continent maɓɓe on. Ko ɗum waɗi so inni wota on komantu ko inneteeɗo ko Trump feƴƴi États-Unis. Komanten enen kadi ko fewndi en kon ɗo. Jooni non France hari ko ɓurno hoolorde ko pays africain ji ɗin. Ɓe alaa hannde Niger, ɓe alaa Burkina, ɓe alaa ɗuma honno, ɓe raɗaama kañum kadi Sénégal. Ko ɓe heddori hannde ɗo woni ko Côte d'Ivoire e la Guinée. Jooni non kon to woni intéressant. En memminanto ɓe non jooni la Guinée enen kadi. Enen kadi en profita e o crise mondial waɗɗo ɗo. Ka tawata ɗo déjà en passant démocrate ɓe, républicain ɓe arɓe ɗo ɓen. Padre fewndo ni no wayi o colun ley wowru weltaare. Padre no welti hannde ɗo ni, mi waawataa wowlande haa honto welo welo makko. Parce que goo goo taw ko njaatigi makko ari. Même si yiidande maɓɓe nden nde juutaali, mais il a su garder une très bonne relation kanko e makko. Ça, c'est une très bonne nouvelle. Deuxième des choses, Américain ɓe d'origine libanais ɓe tato naatay ka cabinet makko kanko Trump. E nder ɓen ɗon tato, ɗiɗo e maɓɓe no weldi e moƴƴa e padre. Ɓen ɗiɗo kañum kadi ɓe jouay rôle très important e nder administration o. Ɗum ɗo, padre kañum ko pain béni woni ko arani mo ɗo. Un pain béni mo weltori ɗum ɗo. Ni CNRD no négociude goy fii yo ɓe waaw heɓude ouverture e ɓe arɓe ɗo keso. Ɓe négociude ni ni. Min humpitike déjà démarche ɗi ɓe woni e waɗde ɗin. Et c'est là où ça devient très intéressant. Padre no ɓuri ɓe bandiyaagal. Ni ni taw o déplacike ka wonno ɗon Afrique. Mi jonna on déjà on primeur ɗon. Même si mi jonnata détail ji ɗi moƴƴa par rapport e on déplacement makko. O yii fewndo ɗo panafricain ɓe ɓen hino fewtani mo fewndo ɗo kanko e Dugula. Ni ni on nani vidéo mo Frédéric Nyamsi on waɗi. Kanko Francis Nyamsi, innde makko nden mi yeggitima, en tout cas ɗo Nyamsi. E yii fewndo ɗo ni ni ɓe fewtini kanonji maɓɓe ɗin e makko kanko CNRD on. Eɗen annditi oya déclaration waɗunoo ɗon. A fellite ko démocrate iwi ɗo sonjaali hay huunde, bonnitaali hay huunde e cippiro meɗen ngol. Au contraire, ɓurtu moƴƴande. Kono c'est très important ko Macron wowli kon. Na États-Unis arta régla problème européen o. Aw enen kadi na communauté internationale on arata régla problème en o. Ɓe tawa non e solution o. Kono ko enen jogii solution finale o. Ko enen ƴettata destin men on amen. En résumé, pour faire simple, kon ɗum retene ton e o live ɗo, ko piiji tati. Ara non e majji, an o wonɗo e wowlde ngal ɗenngal pulal ɗo, yaltu e kala ko wiyetee meerente. Parce que ɓe fokkitanii ndaarugol kon no ɓe raɗorta ma ka ma, no ɓe raɗornoo kufunoy koy. Kufunoy koy non immi no darti, ko ɗum waɗi si ɓe waawi hettude hoore maɓɓe. Mi findina ma hakkil kin, préparoɗaa. Parce que CNRD on haɓɓidike, waddindiray, tawnoo ɓe harnaa waddindirde. Ko ɗum waɗi hankin, si mi fewti, mi yeeti ɓe min, kon ko fokkintinɗo no naa ko wonno hankin wonata hannde. Ko an non woni concerné on, ko ma wona taw conscient. Préparonoɗaa consigne ji wonɗi arde. Anndi menen taw men reconnaissant hannde kadi organe hay gooto mo CNRD waɗi. Organe transition hay gooto, feefa fe, goɗɗum no arde. Ɗum ɗon non, ko ya préparano fii mum, mentalement taw wona prêt. Jogoɗaa o kii hakkil, o état d'esprit, o mentalité mo Trump joginoo ɗo. Tout pour le tout, ko waɗi wo ka yaltoy wo hannde kadi a haajaaka. L'essentiel, ko ya waaw hendaade ko faalaɗaa kon en. Deuxièmement, donne mondiale on change. Mo tawata wonnooɓe e soutenude CNRD on, wonnooɓe soutenude junte on, dans les jours à venir, dans les semaines à venir, ɓe heɓay difficulté ji, y compris plainte. Vidéo taw, hiɗen jogii vidéo ji ɗi tawata ko waɗaa kon e hoore Frère Ilo. Agent de sécurité ɓe, violentuɓe mo ɓen, dampi mo ɓen, ils auront un gros procès. Société on, c'est pour un Camerounais. Il y avait huit agents. Pour un petit événement, huit agents ɓe déplacé. E nder ɓe huit agents ɓe, il y avait quatre ɓe tawata yimɓe ɓen ko ɓuri yiide, ɓe ƴetti ɓe suuɗi woɓɓe goo. Ka ɗuma ka honno, ka nder ɗuma ton honno. Ka nder salle, hari ɓe suuɗa ton nokku goo. Tout ça, nous avons eu les images. Miɗo jogii image ji ɗin. Mi naɓanii ɗi kañum kadi responsable ɓe goo. Mi naɓanii ɓe kañum kadi wonɓe ɗo fédéral on États-Unis ɗo, par exemple, no jogii ɗi. Ɗin image ji, goɗɗi e majji, partout. Ɗin hine woodi ɗo. Donc, onon tawɓe ɓen hiɗon ka Serelak, sikkuɓe ɓen ko waɗɗon ɗo kon on moƴƴinani hoore mon, on falli hoore mooɗon moƴƴa. Menen Amérique du Nord ga, sa woni agent de sécurité, hino inna ko hay leggal na ya jogo, mema goɗɗo. Si wujjoowo on ari, ma bonnoowo on, ko wawɗa ko noddugol police on ɓe ara. Na ya interpose de, na ya memu goɗɗo, parce que o portante plainte après. Menen non meɗen jogii des vidéos à l'appui, ka ɓe woni e dampude goɗɗo waaliɗo e leydi. Ka ɓe woni e violentude goɗɗo, ka julle wona ƴetteede tappe yimɓe. Ka microji wona ƴetteede duɗɗire yimɓe. On a toutes ces images là. Donc, Zagalo a heɓi problème. Kala kadi wi'uɗo wallitoto ma kañum kadi heɓay problème. O ka ɗo men ƴettay mo très au sérieux. Parce que koye ngal ɗo men anndata bonne ou mauvaise foi autorité française ji ɗin. Ilo naɓaama sokoyaama. Alors que ko kanko woni victime on. Tout simplement, men anndi kañum kadi woɓɓe mo yawnooɓe ka urgence ji, meɗen mari des preuves comme quoi ko yawɗon ton kon c'est une mise en scène waɗo ɗo. Ɗum ɗo fof mi alaa naatde détail ji ɗin fof. Nous allons préparer un dossier très béton contre moɗon. On nanngondiraama, on moccii mayɗo. Mi yeeto non kala ɓe tawɓe hannde ɗo ino sikkude wondema ko Serelak on ɗo wallata ɓe. Onon tawɓe ɗo on naati e nder manipulation. Sikkugol ngol ɗo wondema o fi Alaji Sellu gayni lannude. Sikkugol ngol ɗo wondema on ƴettay o parti UFDG jonnon ɗo Zagalo. Ko mi waawata on tun yeetaade, gollire hakkille mooɗon ɗen seeɗa. On nanii ko kanko Lamarana Petit wowli ɗo kon. Wondema ko soori ɓen ƴettata laamu ngun jonna. Ok, ko soori ƴettata laamu jonna. Donc, ça veut dire, hay si yaali votoy ɗen ka. Ça veut dire kamɓe déjà ɓe hendike résultat ji ɗin, ko mo ɓe faala on ɓe ƴettata ɓe jonna laamu ngu. C'est ça qu'on doit comprendre en substance. Ça ne sert à rien ka référendum waɗete, ka sert à rien ka élection waɗete, parce que jaka ko ko waɗuno kon 2010, ka tawata wo ko yinni wo Sékouba Konaté, kañum ƴettuno laamu ngun jonni mo faala. Joni en andi ɗum ɗon, donc ça ne sert à rien. Ka wiyeten hiɗen habbi le 31, le 34, le 50, ala fus ko habboɗen ɗum. Une raison de plus fii yo on andu. Si UFDG sino faalaa ko Ronald Reagan ɓe addata. Si ɓe faalaa ko Trump non tigi ɓe addata, ɓe nayo hikko yeeso, o yaha o présenta no UFDG fii. O heɓataa laamu ngon ɓay tun jakko CNRD woni organi. Ɗum ɗon en faami, ɗum ɗon laaɓi pos. Ɓay non en faami ɗum ɗon. Wota gooto waɗu ka hakkille mum wondema ko so yehi on tawti UFDG ma yo yewte tawti Serag waawon hendaade laamu ngu. Ɗum ɗon on faami ɗum ɗon. Et là où c'est curieux, goɗɗo no wi'ude na o opposant, na o mouvance, parce que CNRD ko mouvement. CNRD na parti politique. D'accord. Kono on CNRD ɗo a supposé kanko Zagalo o jonne hoore UFDG o. Kombo yaata votoya? Na militant ɓe ɓen. E militant ɓe ɗo ɓe wi men faalaaka ma, men yiɗaa ma. Men faalaaka kadi kala ɓen ɓe wonduɗaa e muɗum. Parce que ko an e CNRD woni e gollude. CNRD wari ɓiɓɓe amen, CNRD lanci cuuɗi amen, CNRD bonnani men, CNRD waɗi hannde ɗo fus men waata waɗde e leydi ndi. Yeetee lan onon tawɓe ɓen hannde Serelak on hino jiiɓude on hakkille, no manipulde on. Ko honno onon tanƴinorɗon ɗon hiɗo waawi wonde ƴetton o parti ɗo, fewton jamaa on innon aree votanon lan? Hara jamaa on kañum hakkille maɓɓe, hara jamaa on kañum ko feetuɓe si ɓe ara ɓe votana on? En réalité, on tampinay woni hoore mooɗon. CNRD gollitiray on woni, onon tawɓe ɓen ɗo fof, déjà woɓɓe e mooɗon tawa ya quelque temps hari ɓe yennude mo kanko Zagalo. Hannde ɗo non immoɗon aron wonon e ley koyɗe makko. Hiɗon sikka haray ko honno o woni on e yiirde? Ɗon sikka o ƴettay on au sérieux? Ɗon sikka o yeggitani on ko waɗuɗon mo? O hoolaaki on. Kanko kadi Zagalo ɗi tigi ko o waɗi ɗo parti makko on, ko o waɗi ɗum ɗo siɓɓe makko ɓen. O hino sikka kanko CNRD, kanko reenira mo wa janfanteejo. Ɗon sikka CNRD yiɗay o, ko ɓe waɗi sacrifice ɗo fof, duuɓi 40 ɓe hino préparude ko ɓe woni ɗo kon. Gibi 1985, hiɓe fondi ko 2025 ɗo ɓe lannitoto golle maɓɓe ɗen. An a sikka a waaway arde ɗo wowla haa o projet maɓɓe ɗo pendant 40 ans, an ara ɓay tun hiɓe yiɗu ma, ɓay hiɗa paati kinal, ma hiɗa moori kinal, ma ɓay hiɗa waawi wowlude français labina. A sikka ko ko ɓe habbi ɗo duuɓi 40 ɓe ƴettay ɗum ɓe jonne. C'est-à-dire, yo goɗɗo ɗayne, kono wota ɗaynu hoore ma. Ko boobo tun ƴettete maɗɗine tetin, mo tawata o tetin ɗo fus alaa yaltude e makko, o mura ɗum ɗo haa o ɗaano. Ko tetin CNRD maɗɗiniri on ɗo. O Serelak ko tetin maɗɗina ɗon. C'est pas pour rien mi wiiri mo Serelak he. Ko boobooɓe ɓe watti on. Kala immiiɗo e mo yehi tawi o Serelak. Ko tetinum ɓe woni on e jonnude. Ɓe noddiri on Serelak, kono na Serelak on ɓe woni on e jonnude. Ko tetinum woni e ƴettude ɓe jonna on, muron ɗon. Haa ɗaano ɗon. Kono na ɗanningol on kamɓe ɓe waɗata. Ko ɓe ar ɓe ɗannina fii mooɗon, na ɗanningol on ɓe woni e waɗde. Ko ɓe ar ɓe ɗannina fii mooɗon on. Ndan puccu ndan hollaande. Mi faala yeetaade ɗo jamaa on préparé. CNRD ɓay tun ɓe wi'i leydi ndin ndi ɓuttata. Ɓay tun ɓe wi'i ɓe yiɗaa ɓutto e leydi ndin. En waɗay leydi ndin ndi wula. En waɗay leydi ndin ndi wulla. Hannde kadi ibi ɗo naɓi yeeso. Comme j'ai dit, anndi mi yettinoke on ɗo min ni toola, na mo toola annduno ɗon on. Mi yehi haa e nokku mi kalmiti kañum kadi seeɗa. Mi artiti kañum kadi on position non. Ɓay tun jaka CNRD on décidi ɓuttu wonɗo Lagine on, particulièrement Fuuta. On holli hannde kadi laaɓi pos. Wondema ko gere leñol wonɗon waɗde. On holli hannde kadi ngol leñol an ɗo kon contre maggol. Kala mo tawata non na e leñol an ngoni, o yaafo lan ngo e fewndo ɗo, na kanko woni ko concerné, na gere leñol. Kono si goɗɗo hannde kadi yehi holli ma ko an jooni o woni kon, pourtant le min mi suɓaa wongol pullo, mi suɓaa wongol gineenjo. Ko mi suɓi hannde ɗo ko diina an kan, e golle an ɗen, e mo mi weldata, ko ɗum ɗo mi suɓi. Mi suɓaaki siɓɓo an, mi suɓaaki leñol an, mi suɓaaki leydi an. Ko Alla suɓanii lan ɗii ɗo. Ɗii ɗi Alla suɓanii lan ɗo non, goɗɗo waawataa arde piirida e an fii kon ko tawata na min contrôle. Sa ari non a wi'i ɗun ɗoo ko contre ɗun ɗoo wonɗaa, ça veut dire ko contre Allah tigi wonɗaa. Donc ko Allah oo ɗoo mi toroto. Mi waɗa kon ko o wi'i ko wondema ko yiitere maa si fusaama, an kadi fusu yiitere goɗɗo. Si ñiire maa ittaama, an kadi ittu ñiire goɗɗo. Ɗun ɗoo, ko Allah waɗi ɗun ɗoo. Kon ko o yamiri ɗon non, ko ɗun ɗon en fop kadi haanoɗen immaade gollitiren. Révolution duwaaɗo waɗde on ka coordination. Si Alhaji Usmaani, si ɓe faalaa ɓe, si Alhaji Alseni, si ɓe faalaa ɓe nanu, si ɓe faalaa to ɓe nanu. Révolution on, elle est déjà enclenchée. Hiɗen torii ɓe non, hiɗen yiɗi yo taw ɓe tawtay. Parce que ko fokkiti ɗoo kon, ko fow fokkitani. Si ɓe tawtii, ko ɗun ɗon ɓurata moƴƴande en fow. Si ɓe tawtaali menen, ko ɗun ɗon moƴƴani men kadi. Si moƴƴanii men non, menen moƴƴanaali ɓe kamɓe, hara yo ɓe ndaaro ɗon. Mi torike Allah woni ballo meɗen hawrindina e sawaaba, hara en jonindiri rendez-vous e nder yontere nden ɗoo. Kono fellitee anndon, yaltee e o samakala, yaltee e o paayaagu, yaltee e o meerente. Kala ɗoo hannde kadi mo mi yi'i no partage ka fil d'actualité an, ko tawata mi yiɗaa, mi bloquete. Purement et simplement. Mi torike on onon kadi waɗee même chose. Parce que hannde kadi o signalugol, signalugol, gayni ronkude fii ɗum. J'ai perdu mon temps. Hannde kadi mi bloquete tun, je passe à autre chose.